Dros y 15 mlynedd nesaf, bydd Trafnidiaeth Cymru yn buddsoddi 15 miliwn o bunnau i wneud pethau'n fwy hygyrch. Mae Nathan Stevens, yr athletwr Paralympaidd, ar daith i weld pa mor hygyrch ydy pethau wrth deithio ar y tren heddiw. So the majority of my travel has always been me driving, because my experiences with public transport hasn't really been the best. So we're going to travel by train from Bridgend to Swansea, just to see if it's changed since the last time I've used it. Cynllunio eich taith. Gallwch drefnu eich taith drwy wefan Trafnidiaeth Cymru neu drwy ddefnyddio amserlenni papur. Mae sawl ffordd o brynu tocyn, drwy'r wefan neu'r app, ar y ffôn, mewn swyddfa tocynnau yn yr orsaf, neu o beiriant tocynnau. Os nad ydy'r opsiynau hyn ar gael, gallwch brynu tocyn gan docynnwr ar y tren. Mae cardiau rheilffordd pobol anabl a chardiau rheilffordd pobol hŷn yn rhoi gostyngiad ar bris tocynnau. Mae gan rai teithwyr anabl hawl i gael gostyngiad yn awtomatig, felly efallai byddai'n werth ystyried hyn cyn prynu cerdyn rheilffordd. Yn yr orsaf. Mae dolenni cliw, lift, cyhoeddiadau ar y platfform a sgrinau gwybodaeth ar gael i wneud pethau'n fwy hygyrch. Mae cyfleuster llefydd newid ar gael yn yr orsaf, sef ystafell fawr gyda thoiled, mainc newid a theclyn codi. Mae pwyntiau cymorth yn ffordd dda o siarad â rhywun os nad oes neb ar ddyletswydd. Wyddwch chi ein bod ni'n gallu rhoi cymorth i chi ar eich taith? Does dim tal am hyn. Gallwn eich tywys ar y tren ac oddi arno, darparu ramp a rhoi cymorth i gario'ch bagiau. Rydyn ni'n deall bod ambell nam yn weladwy ac ambell nam yn gydd. Mae'n well archebu'r cymorth 24 awr ymlaen llaw, ond os nad ydych yn gallu ei archebu, fe wnewn ni'n gorau eich helpu. Rydyn ni hefyd yn gweithio ar app newydd i roi cymorth i deithwyr. Ar y tren. So far, so good. The staff at Bridgend Station were extremely helpful and made sure I got on the right train at the right time. The assistance was there when I needed it, and so far the process has been really good, so really impressed with them. Mae o leiaf un lle i gadair olwyn ar bob tren a seddi benoriaeth i gwsmeriaid sy'n gallu symud llai. Fel y rhan fwyaf o gwmnïau tren, gallwn gludo sgwteri neu gadeiriau olwyn a phwer, sydd heb fod yn fwy na 70 wrth 120 cm, sydd â chylch troi o 90 cm a phwysau cyfun y cwsmer a'r sgwter yn 300 kg. Gall y tîm cymorth rhoi mwy o wybodaeth cyn i chi deithio. Rydyn ni'n deall bod system drafnidiaeth gyhoeddus brysur yn gallu bod yn anodd i gwsmeriad. Felly, mae Trafnidiaeth Cymru yn cefnogi'r cynllun waled oren. Gallwch ysgrifennu cwestiynau neu fanylio'n eich taith yn y waled a dangos y waled i'r staff. I gwsmeriad yn teithio gyda chi cymorth, gallwn rhoi tocyn i'w roi ar y sydd wrth eich ymyl ar gyfer eich ci. Gallwch ail ddefnyddio'r tocyn hwn. So, here we are, arrived in Swansea, all in all a pretty stress-free journey. Passenger assistants in Bridgend were really friendly and really supportive, and the same when we arrived here in Swansea. Whilst on the train, managed to read a book, take in a few sights, something that you can't really do while you're driving. So, looking forward to the new trains and new train stations, just making things a lot more accessible, and something I'm going to be doing a lot more often. Mae Trafnidiaeth Cymru yn gwneud y gwelliannau mwyaf i'r gwasanaeth rheilffyrdd mewn cenhedlaeth ar hyd a lled Cymru a'r gororau. Rydyn ni'n gwybod eich bod yn heiddi gwasanaeth o radd flaenaf, felly gobeithio bydd pawb yn croesawu'r gwelliannau newydd a fydd yn dechrau cyn bo hir. I gael rhagor wybodaeth am ein gwasanaethau, neu drefnu cymorth wrth deithio, ewch i tyrctrenau.cymru neu ffoniwch dim 333 dim 5 dim 5 dim 1.